Ki te haututū te tangata, he raru ka pā. Koira te whakatau a Pita Keepa o Ruātoki mō te mauheretanga o Tame Iti. Kai te wahangū te whārua i te rā nei. He pērā anō ngā hoa mahi a Tame Iti ki konei, engari anō tētahi o tōna reanga. He kaitangongō ake ki te kaupapa, kaupapa i, engari ki a au, Koirā ngā tirohanga, ngā whakatau a te kōti. Nā ana wana mahi haututuina mai rā anō nei. E ai anō ki a Pita Kepa, e mōhio pai ana a Tame Iti, i hē kē a ia. Kei te mōhio tonu ai i hea ia e raru ana, nē. Ā, māna tonu hei titiro, nā wana mahi. I te tīmata mai rā i te haututui noho, kua pakeke haere, kua mārō haere. Kāre anō kia kitea ēnei whakaahua o Tame Iti ki tōna marae, e kore pea ia e hoki mai mō te wā roa. He tangata haere, he tangata he rerekē ōna whakaaro, nē, mai anō ai e pakanga, pakanga ana ki ngā tari kāwana. Engari anō te hunga pirihimana, ko tā Pita Kepa, ko te āhua hāmene i a Tūhoe nō te toto Pākehā. He taonga tuku iho tēnā nā ngā pirihimana ki a au. Nā rātou, nā ō rātou koroua wērā i mahi nanakia rā ki mua tāua korou. Ana, kei te mau tonu, nē. Ko ētahi kōrero i puta, he mahi nanakia anō kai te aroaro o Tame Iti, tāria te wā, hei tā rātou, ka kitea. Ngāhuia Wade, Te Karere.